Cyfer gan Gwyneth Glyn di hon. Dwi'n meddwl bod Gwyneth Glyn yn un o'n sgwenwyr caneuon gorau ni yng Nghymru. Mae wedi sgwennu caneuon gwych a chofiadwy iawn. Wedyn mae hon yn un o'n ffefrynnau stori baled am perthynas iddi oedd yn bysgotwr a wedyn yr helynt. Gewch chi ddysgu hanes yr helynt yn y gan. Enw hon ydi Can y Siarc. Dau forwr dewr, neu ddyn nhw'n uwch ne. Dau forwr dewr, dau frawd direidus, oedd yr enging a Cowen Gruffus, yn caru'r cwrw yn fwy na'r cefnfor, yn gweld angylion ym mhob angor. Un pnawn o ha, a'r rhwydi'n drymion, ar ddalfan goeth o benwaid gwynion, fe welsant sgodyn dra gwahanol, yn gawr o gryndod yn ei canol. Fe ddiawl nawn ni a cradur yma, rownio'n ôl yng nghôl y tonna, neu mi awn ag o i dre Porthmadog, mae hwn werth mwy na 500 pennod. A dyna'i godi war i sgwydda, a chodi papall o hen hwyliau, a fod mor hi a chodi ceiniog, am gip gosydyn o'r sgodyn enwog. O dyna hwyl, o dyna sport, o weld y siarc yn y parc yn port, a phawb yn heidio o bob lle, i gael ei dychryn yn y dre. Wel dyma'r ddalfa, ffeindias dalwm, awn am y fflis i wario'n ffortiwn, cawn y fad gwrw am y gora, a mi na ni fwy o bres yn y bora. Ar doriad gwawr, daeth gwaedd y plismon, codwch y cynna ar eich union, erioed mi brofais y ffasiwn ddrewdod, mae port i gyd yn drew i abysgod. A'i pena'n drwm, ron o son hegar, fe gladdon y siarc yn ddim yn ddeiar, a darfu'r hwyl, a darfu'r arian, parhaen ar hanes rhwng miriau y dafarn, parhaen ar hanes rhwng miriau y